Tá scamal dúrc seasta a gimhne an phobal sa trodhhaile bhog Creeslough inúna nGall ar hobaiste nach féidir a haolú. I thought it was potentially a nuclear bomb or something like that there. Just wasted gur harla ar husband. People got out and people didn't get out, but what we done worked. Chail deithnar san omláin, fear, mrá agus poistí, idir 5 bliana agus 9 mbliana déag is jaascóir déis, a maithe nuair a réib pléascadh frídinál wargu áitiúil. Go ddíreadh an dhéana pléascadh, sular tháinig na servisi ag an dalas deá, rinn daoine áitiúil agus daoine eile bhí ar an láthair ag an am, éireacht codú ar cibí bailach a jocu lá. Thucail go leor fríd an bhrabla le na láha nochta, chun codú lo siúd a bhí gafa agus gortaithe. Go dtí an lá nniu, tá a god scéalt a fós gan insins, ach an nocht ar dúin cé mar a gríomhaí an pobl seo agus éireacht tuairt ar chruachas dá chreidse, a chur amach a híana am bhfuil chun codú le daoine eile a hábhal.